Tu zong Bawipa zaangfahnak thawng ka rak chuak kho ṭhan. Ka pa le Bawipa Suh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te hi ka van chim ta. Bawipa zaangfahnak si, Bawipa nih a kan zaangfah i hi bantuk tein Lai miphun, Chin miphun hna ramchung ramleng vialte hna Bawipa nih thei hna selaw ti a kan duhmi hi nihin zong i kan rak chim lai caah hin hi te zong hi ngaih duhnak lungthin siseh, theih duhnak lungthin siseh, nei bu tein kan lungthin kan ruahnak innka te kha on bu te khan rak ngai hna usih timi te kha ka van i sawm hna. Cun hi online Bawipa bia rak ngai tawntu hna nan cung zongah Bawipa zaangfahnak khuaruahhar cu phan ve ko seh. Bawipa a duh a dawmi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak an pe cio ko hna seh timi te kha ka van chim ta i cun a rak ngai te lai ding vialte hna ca zongah Bawipa zaangfahnak khuaruahhar cu nan cung cio ah phan ve ko seh. Bawipa a duh a dawmi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak an pe cio ko hna seh timi te kha ka van chim ta. Cun kan hnu zarh kha Bawipa nih a kan zaangfah i Bawipa nih a kan chimtermi te kha zei kan ti lai kha zongah khan vei ah i a theithiam lomi tete zong kan van um, a theithiammi zong kan um. Cu tikah cun hika zawn te hin zei kan ti lai, hika zawn te hi tlawmpal tein kan van theih khawhnak ning te ah hin hika te hi ka van chim ta ka van duh. A ruang cu i nan theihthiam lomi te si ca khan te cu te cu theihternak ning ca te khan makha te kha ka van chimh hna lai i hika zawn te nan timi cu, hika zawn te nan timi cu khi zei kan ti lai, leh si loin hika zawn te nan theih lomi si ca khan mi te hi van i theihter hna, van i chimh hna kha ka van duhmi si ca hin Khrihfa Khrihfa a thattu cungah dantatnak tlung loin Khrihfa pastor cung tu ah a tlung lai na timi cu tim pawl te kha hong si i a tlung lai ti cu tiah khan nan khuaruah kha van har ngai. Asinain hika zawn te hin rak ruat law ti maka zawn te hi mu Bawipa bia theihter kan duhmi te a hong ummi cu hi thawng hin hi a rak ngai te lai ding vialte a ngaimi hna zong nih an van theih khawhnak ding ca te khan makha van chim ka duhmi cu ka hin Khrihfa a thattu cungah dantatnak timi cu chim duhmi cu Khrihfa ti khan kan lak si ahcun Khrihfa cu zeiruang ti si cun Bawipa nawl ngeih lo si ahcun harnak phunphun ton ding si ko kha ca khan a thattu hna na ti ca khan a thattu cu zum lotu an si ahcun cucu zumtu nin thah hna zong, zum lotu nin thah hna zong ahcun Bawipa nih dan tet ve te ko hna lai, a tet ko hna lai. Asinain hika zawn te hin i a tang deuh ah van um ṭhanmi cu Khrihfa pastor tu khi zei kan ti lai, pastor cung tu ah a tlung ding cu timi kha hong si i zeiruang dah pastor cung tu ah hin dantatnak tlun hnga timi kha na khuaruah nan khuaruah a van harmi kha si i dantatnak harnak cu a tlun hnga timi te kha na van ruah i hihi Bawipa bia kha na van theihthiam lo deuh caah a si ko. Na van theihthiam te tik a si ahcun hihi hi na chimmi zong hi nangmah tein na lung hong fim te lai i nan lung a hong fim ve te ko lai. A theithiam lomi hna pastor le pastor cungah a tlun cu timi kha hong si. Cun pakhat nih van timi kha an van i tlai ko caah khan te a ti ṭhanmi cu hika zawn te hi khi zei kan ti lai, nan theihthiam lomi te si caah theihthiamnak dingah khan van chim ka duhmi si. Hi zawn te kha rak ngai hna u law Bible hi na duh ning na duh ning in chim hlah timi kha si. Hi zawn te zong hi khi langhter ka duh tem cam hi te hi ka van relnak mu nangmah duhnak lawng i lak in chim hmang hlah timi te hi a um. Mah cucu ai tlai rihmi cu Pathian nih pastor le evangelist pawl soisel dingah maw an kawh timi te hi a hong si i cute cu khi zei kan ti lai, Bawipa bia hi na van theihthiam lo deuh ca te khan mi te hi chim ka duh mi si. A ruang cu Bible hi keimah duh in ka chim lo, keimah duh in ai lak mi zong ka si lo, keimah duh a chim pakhat hmanh ka si lo timi te hi na van ka theihthiam piak caan kha a phan te ko lai. A ruang cu Bible hi keimah duh ning ka la lo. Nan ṭha tuk ko atu ah hin evangel pastor hna nan ṭha tuk ko nan tling tuk ti ning law zeidah si keimah duh ning in Bible ai lak i a chimmi ka si ko lai. Cucu na van theihthiamnak ning ca van chim tak van duh. Pastor hna le evangelist hna soiseltu ding ah Bawipa nih an kawh ṭung lo timi biafang hi mah hin man kaw ti si tikah si ahcun ṭha tein a hlan te kan chimmi kha na rak theihthiam lo caah khan a si ko. Hi ruangah hin zoh hmanh pastor hna nih atu kan chim lai dingmi hi na rak ngeih ṭhan si ahcun a sullam na van theih ko lai caah khan tlawmpal tein van chim ka duhmi cu pastor hna nih hin zeitluk dah Bawipa lam an tlau timi hi hi ca hin Bawipa nih hin pastor hna hi cawnpiak hna law evangelist hna zong nih Pastor Khrihfabu hna Bawipa duhning an nun lomi hi an cawnpiak hna lo caah hin evangelist pastor Khrihfabu tiin chimtu dingah kan auh tiah a ka timi si caah khan khate kha na rak theihthiam rih lo caah khan si. Bawipa nawl an ngai maw? Bawipa bia an ngai maw? Khrihfabu pastor hna nih ṭhatlonak lampi lenglang i an zulh cangmi zong ah hin evangelist hna nih an cawnpiak hna maw? A sining tein an sual palhnak Bawipa duhning a si lo timi an cawnpiak hna maw timi na zoh si ahcun cucu soisel ding a man auh na timi cu aw chimtu dingah timi kha na biafang hmanmi kha zei kan ti lai na van thlen khawh ko lai. Cucaah cun aw hi ca hin hi pastor hna le evangelist hna cawnpiak duh dingah kan thlah an timi hi aw ka van pemh cang e timi biafang kha na van thlen khawh ko lai timi te kha ka van i chimh ta hna i hi zawn hin tutan zong Bawipa nih a kan zaangfahmi cu zei ruangah ti si ahcun Lai miphun Chin miphun hna tiin kan ti tikah hin zei kan ti lai nan van theithiam lo ngai ka dang kan unau lei zong nih khan nan theithiam lo nan theihthiammi cu zeidah nan theihthiam ti si cun CC CB ti lei tu lawng khan nan theihthiam. Cucaah cun hlan ah khan CC CB tiin ka rak chim lo. Cucaah cun nan van theithiam lo ngai i kha caah khan nan lung Bawipa nih hin atu hnu te atu lawng ah hin maw an chimter timi te hna umnak ka si. Cucaah cun CC CC nan pastor hna Khrihfabu hruaitu hna timi kha si cang i CB nan pastor hna Khrihfabu hruaitu hna mipi ti kha si cang. Cucaah cun tuten zong hi zohhmanh CC CB nan pastor hna Khrihfabu pastor hruaitu hna mipi hna kan ralpa Satan khuachia nih a thal i a kahmi hna amah miṭhalo pa ah miṭhalo pa minung ah a ser hna nak kong hi tutan hi Bawipa nih a kan chimter duhmi si i cucu ṭha tein nangmah nih rak ngai law a zeiti lam i ka chim paoh ah khan hngalh khawh ding te kha rak i zoh law cucu na fiang tuk lai, na fiang tuk lai. CC le CB nan pastor Khrihfabu mu CC CB Khrihfabu pastor hruaitu hna mipi cawlcanghnak hi theihter kan duh hna, theihter kan duh hna. Miṭhalo pa minung ah an i cannak Khrihfabu pastor hruaitu hna mipi miṭhalo pa minung ah an i cannak hi tutan hi chimter rak timhmi si caah ṭha tein rak ka ngaihpiak law cucu a theithiam lo nih cun na lih nan ti ṭhan ko lai. Asinain nan theihthiam tikah cun aw makhate kha cu kan rak theithiam lo cu ta, kan rak si cio ko. Cucaah cun na thin rak phang duh hlah, kan rak si cio, kan rak pemh hlan ahcun a zeiti um awk kha kan rak thei cio lo. Cucu nangmah bantuk kha kan hong si ve ko lai timi te kha hi rak thei ve law timi te kha thinphan ding um lo. Kan theih rih lomi cu theih rih lo bak si. Cucaah Bawipa nih an van kan zaangfah tikah khan kan van theih tik khan aw a mak tuk e timi te kha zei kan ti lai, kan chim cio mi kha hong si ko caah khan atu i ka van chim lai ding tete zong hi zei kan ti lai, theih duhnak lungthin he ngeih i cohlan duhnak Bawipa nih zeidah a kan cawnpiak hnga, nihin kan khua le kan ram kan harsat lio ah hin zei bantuk dah si hnga timi theih duhmi paoh nih cun lungthin on cang ahcun Thiang Thlarau nih khan cawnpiak ning kha si caah hin cucu pei mithluachuak tiah kan ti lengmang mi cu cu. Cucaah cun lungthin innka te rak ung law theih duhnak Bawipa nih zeidah bia chim hnga, zeitindah nihin kan ni khuapi ah hin muihnak ni khuapi hin zeidah Bawipa nih a chim hnga timi theih duhnak lungthin he kan ngeih si ahcun Thiang Thlarau zong nih a kan bawmh lai i aw hi thil hna hi hitihin si kan palh ko timi lungthin hngalhnak an pek hna si ahcun cu tikah cun zeidah si aw Bawipa kan sual ruangah pei si ko hi, kan palh ruang pei si ko hi, hi bantuk hi bantuk ruang pei rak si ko timi kan van theihthiam si ahcun Bawipa zaangfahnak kha a tlung thliahmah dingmi a si timi te kha rak thei u law. Cun hika zawn te ah hin i zei kan ti la, a tawi deuhnak chung kan i zuam lai i cute zong cu okay a si khawh chung mu nan chim bang khan biachim holh rel zong i kan thiam lo cu kan thiam lo bun Bawipa nih bantuk tein a si kho lo tein te i zuam bu tein Bawipa nih a kan chimter mi zong hi a ngaihpiak ziak te zong kha rak kan thiam law, rak ka thiam law timi te kha ka van i chim ta duh hna i hika zawn te hna ruat hmanh u law. Hika zawn te hin i zei kan ti lai, Efesa a ngan 6 a hme 10 in 18 chung te kha a tawi deuhnak in kal khawh kan van i zuam hna lai i mah cucun Matthai thawngṭha a ngan 33 a hme 36 in 43 kha khakha vei ah hi pahnih hi kan rak fonh hna lai i atu ah kan chimmi zei ruang ah dah Khrihfabu pastor hruaitu hna le mipi hna hi miṭhalo pa minung ah an i cannak a si a ruang hihi pahnih chungah hin Bawipa nih a kan chimter dingmi hong si caah khan cute cun nolh a herh si le kan nolh hna lai, nolh a herh lo si le cuticun kan kal lai i theihthiamnak ning te kha a hung um ko lai. Efesa ngan 6 a hme 10 in 18 chung kha kan van rel ta hmasa hna lai i a tawi deuhnak in siselaw a donghnak ah cun a donghnak ah Bawipa he nan i pehtlaihnak thawng i le te a donghnak ah Bawipa he nan i nan i pehtlaihnak thawng le a ti a ṭhawnnak a nganmi thawng in nan thazaang cu ṭhawnter chin ko u tiah a kan ti. Hika zawn te mu Bawipa he pehtlaihnak bak te, Bawipa he pehtlaihnak le ti Bawipa ṭhawnnak a nganmi te a nganmi thawng in nan thazaang cu ṭhawnter chin ko u ti. Cucu Bawipa he kan i pehtlaihnak thawng in Bawipa ṭhawnnak, Bawipa nih zaangfah i a ṭhawng dingmi kan si timi kha a kan cawnpiakmi si. Cucu kan van ṭhawn tikah zeidah a ra ṭhan ti si ahcun Bawipa he kan i pehtlaihnak in kan ṭhawng cang lai. Bawipa he hawikomhnak, Bawipa he pehtlaihnak in kan ṭhawng lai i Bawipa ṭhawnnak nih a kan bawmh lai, a kan umpi tik si cun kan ṭhawng chin lengmang lai tinak si. Cu tikah cun zeidah a ra ti si ahcun zeidah a ra ti si ahcun khuachia hlennak kha ti nan doh khawh nakhnga Pathian nih an pekmi hna ralthuam vialte kha i hruk u tiah kan ti bak. Cucaah cun a rel lawng kha kan van rel ta rih hna lai i zei hi dah kan herh tukmi hna an si timi zong kha zeidah kan bau, zeidah kan herh timi kha cucu kan van zoh ṭhan te hna lai i ralthuam kha ralthuam vialte kha i hruk u, zeicahtiah kan dohmi hna cu minung kha si loin vancung khua i ummi thlarau sual ṭhawnnak hna le ti uktu hna le ti nawlngeitu hna le hi a muimi chan lianngannak hna hi an si tiah ti ha kan dohmi hna cu tiah ti kha mu. Cucaah atu hin Pathian ralthuam kha i hruk u ti. Atu hin Pathian ralthuam kha i hruk u ti. Cun miṭhalo kha a hung phak tikah ti nan ral cu nan rak doh khawh lai i a donghnak tiang nan i tuk hnu zongah nan hmun ah nan hmun ah cun fek tein nan dir kho lai tiah a ti. Kha an tei hna la lo. Cucaah cun nan sining te nan sining te ah khan nan um kho la, nan tlu kho la lo, nan ril kho lai lo ee tiah a kan ti bak. Cucu zeitluk in dah a biapit zia kha mu atu ah a hramthok i kan van relmi tete ah khan nan rak ngaihchih ahcun kha van tuak hmanh mu. Cun kan peh rih lai. Cucaah ti cucaah timhcia tein dir u, biatak kha fek tein i tlaih u tiah kan ti cang. Ha a ralthuam mu biatak kha fek tein i tlaih u ti dinnak in ti dinnak in nung u kha zoh hmanh u kan ṭang phaw ca dinnak in nung u ti dinnak kha nei u nung u tiah kan ti. Cun zeidah si nung u daihnak thawngṭha chim duh tuknak kha nei u tiah kan ti. Hi zawn zong hi a mak tuk a mak tuk kha a si ahcun kan chim khawh zat te kha kan rak chim chung te hna lai i ka van peh rih ko lai. Zumhnak in nung zungzal u timi kha kan duh. Amah hriamnam Pathian ralthuam tling i hruk u timi cucu a tlangtar ah a chiahmi si. Cucaah cun i hruk u tiah ti zumhnak kha nei zungzal u ti biatak i tlaih u ti dinnak in nung u ti bak kha kan duhmi cu nihin a Laimi Chin miphun hna kan nunning khi va zoh hmanh u mu. Zoh hmanh u Pathian rian ṭuan thawk in mi sawh tiang a hme bik ngan bik tiang khi va zoh hmanh u mah pumpak hakkauhnak lawngte dinnak thil kan tuahmi um lo. Kanmah ca miaknak le hakkauhnak thil lawng tein kan kal. Cucaah cun cucu van ruat hmanh u dinnak in nung u law tiah kan duh. Cun a ti zumhnak kha zumhnak kha nei zungzal u ti. Cucaah cun zeiti cun khuachia nih ti mei bantuk a simi thal in an kah hna tikah ti thal nih an kah hna tikah nan rak hmih khawh hna lai. Cun Pathian nih khamhnak te Pathian nih khamhmi ka si kha Pathian nih khamhmi te Pathian nih khamhmi ka si Pathian fa ka si Thiang Thlarau nih Pathian bia pekmi in doh kha tuak hmanh u law hi zawn te hi a timi cu Pathian nih khamhmi Pathian fa kan si timi te hi kan i tlaih bak hau. Pathian fa kan si te Bawipa sin a thlacam Bawipa sin a thlacam Bawipa sin a bawmh hal Thiang Thlarau nih pekmi Pathian bia pekmi kha i tlaih bak hau. Biatak kha fek tein kan i tlaih ding kha a kan duh piakmi si. Cucaah cun zoh hmanh law Khuachia nih mei bantuk a simi thal in an kah tik hna ah nan rak hmih khawh hna lai. Cun Pathian nih khamhnak, khamhmi, kamhmi, te khamhmi Pathian fa ka si Thiang Thlarau nih Pathian bia pekmi in doh ding kha a kan duhpiakmi a si. Pathian kha bawmhnak hal u ti bak si. Thlarau nih an hruai hna ning in zeitik caan paoh ah ah thla cam u timhcia tein um zungzal u law nan hnabei zeitik hmanh ah dong hlah u timi kha a kan ti duhmi si. Hika hin ralthuam i kan dingmi hi biatak i tlaih bak ning zumhnak he mu Pathian bia i tlaih bak ning cun Thiang Thlarau nih pekmi bia Pathian bia kha raldohnak ah hman ding Pathian ralthuam tling kha i hruk ding kha si. Cucu Thiang Thlarau nih pekmi te vainam hriamnam kha i put ding kan si. Cucu nihin ah hika zawn te hin atu kan van relmi khan rak ruat law nihin ah Lai miphun Chin miphun hna CCCB van ruat hmanh u Khrihfabu hna zei ruang dah Khrihfabu hi miṭhalo pa minung ah na can timi hi Bawipa nih langhter dingah kan duhmi si caah atu kan van relmi ah khan ralthuam tling i hruk u tiah kan ti. Cucaah cun ralthuam tling i hruk u tiah ti tikah hin hriamnam lenglei hriamnam i put u law ral dah u a ti lo. Zoh hmanh u Pathian bia Pathian bia bak ralthuam bak kha i tlaih u law tiah ti biatak zumhnak dinnak daihnak thawngṭha chim duh tuknak cucu i tlaih u law ti Pathian zo thlarau nih pekmi Pathian bia te zumhnak he cucu doh thluahmah ding an ti doh dingmi cu vancung khua i ummi thlarau ṭhawnnak tiah ti uktu nawlngeitu hna rianṭuannak Atu muihnak chan lianngannak rianṭuannak hi vancung khua ummi te thlarau ṭhalo rianṭuannak vialte hi nan hmuh dih cu. Vawlei hin a lang tuk hi Khrihfabu zei ruang dah miṭhalo pa minung a sinak kha cu zawn te cu ṭha tein van zoh law hika hin zei ruang dah Khrihfabu pastor le hruaitu hna le mipi hi miṭhalo pa minung ah an i cannak a ruang hi ṭha tein van zoh law hriamnam i put u ti Pathian bia hi mu hriamnam hi i tlaih u fek tein dir u. Khuachia nih a thal in an kah hna lai, mei bantuk a simi a thal in an kah hna lai. Ca hin ṭha tein biatak hi i tlaih u, Pathian hriamnam hi i tlaih u ti. Salo mei, zei ruang ah dah hi kan i tlaih khawh lo? Atu kan i tlaih khawh lo cu. Cucaah cun hika a timi cu kan i tlaih khawhnak ding ah hin a timi cu a donghnak ah ti Bawipa he nan i pehtlaihnak thawng le ti a ṭhawnnak a nganmi thawng in nan thazaang cu ṭhawnter chin ko u ti. Cucaah cun Bawipa he pehtlaihnak in Bawipa mithmai kawlnak in lenglei si loin chunglei mu chunglei in Bawipa he pehtlaih in kha chunglei i pehtlai in Bawipa ṭhawnnak nih bawmh dingmi ṭhawnter dingmi si ṭhawnter chin lengmang dingmi si. Cu tikah cun zeidah si? Pathian ralthuam hi kan i hruk kho lai. Ha kan i hruk kho la cu. Cucaah cun hika zawn ah Pathian bia kha kan i tlaih khawhnak dingah biatak kan i tlaih khawhnak dingah khan te zumhnak kan neih khawhnak dingah dinnak kan neih khawhnak dingah khan hika zawn te hin nan theih dingmi cu hika zawn te hin zei ruang dah atu ah kan neih khawh lo ti si ahcun Bawipa hi pehtlaihnak kan nei lo cu. Cucaah cun Khrihfabu pastor hruaitu hna le mipi hna hi Bawipa hi pehtlaihnak an nei lo. Chunglei in Bawipa hi pehtlaihnak an neih lo ruang khan hi ṭhawnnak hi an nei lo i cu tikah cun cu ṭhawnnak Bawipa hi pehtlaihnak in Bawipa nih ṭhawnter dingmi kha an i tlaih ti lo caah khan cucu chunglei i pehtlaih ding mu cucu an i pehtlaih lo caah khan ṭhawnnak an ngei ti lo i atu ah zeidah si biatak an i tlaih kho ti lo. Bawipa bia hriamnam an tlaih kho ti lo, biatak an tlaih kho ti lo, dinnak lungthin an ngei kho ti lo, daihnak an ngei kho ti lo. Daihnak an chim kho ti lo. Zei ruang ti si ahcun Bawipa hi hawikomhnak ngeih lo caah khan daihnak hi zeitindah a rat timi zong khan theithiam ti lo. Cucaah cun an tlaih kho ti lo. An hruk kho lo. Pathian ralthuam hi an hruk kho lo. Cucaah cun hika zawte zumhnak zong kan nei kho ti lo. Cucaah cun pei Khrihfabu hi cun zeidah si khuachia nih mei bantuk a simi thal in Khrihfabu bak kha chiu a hei kah cang. A hei kah cang ah ayu an ti ciammam i an i domh cawk lo, an i domh cawk lo i a lak ko, a tei ko. A tei i miṭhalo pa minung ah na cang ko cu, an cang ko. Cucu ziah Bawipa zaangfahnak an hmu lo maw? Pathian pennak thawngṭha hi ziah Khrihfabu chungah chim a si ko lo maw timi kha a ra ve. A ra ve. Cucaah cun hika zawn tein zoh hmanh u. Ha. Hika zawn te van zoh ṭhan hau seh law hika zawn te ah hin kan van peh cang lai. Asiahcun ziah Khrihfabu cu ziah Bawipa he pehtlaihnak le Bawipa nih ṭhawnter dingmi lam cu Pathian pennak thawngṭha cu an chim lo maw timi kha biahalnak ra seh law chim bak chim bak. Khrihfabu chung zong chim si. Bawipa nih a kan zaangfah i zeidah si ka zawn te ah kan van theih khawhnak ning kan van peh ṭhan la mu. Matthai thawngṭha ngan 13 a hme 36 in 43 ah khan kan van rel hna la maw, a tawi khawhnak chung kan van i zuam hna lai i a zultu nih lo chung bianabia sullam kha kan chim tuah an ti kha. A zultu hna nih an chimh hna tikah bianabia kha a chimh hna tikah an lungfim ti lo o, an lungfim lo ti cu an hngalthiam ve lo tikah khan an va kal hnawh tikah cun, zultu hna nih an va kal hnawh tikah cun kan chim tuah e tiah an ti. Jesuh nih cun a leh hna i thlaici ṭha a tuhtu cu mi fapa hi ka si tiah ti. Mi fapa a si tiah ti. Mi fapa ka si tiah tinak kha mu. Mi fapa ka si tiah ti. Lo cu vawlei hi a si tiah ti. Mu a ti. Thlaici ṭha cu ti vancung pennak chung i a ummi hi an si tiah ti. Cun Belh cu miṭhalo pa minung kha an si tiah ti. Kha min miṭhalo pa minung kha an si tiah ti. Cun belh a tuhtu kan ral kha khuachia a si tiah ti. Tuak hmanh mu ṭha tein khuachia nih a tuhmi hi ruat hmanh mu. Cun rawl ṭuan caan hi chan donghnak caan a si i rawl ṭuantu hna cu vancungmi hi an si. Belh cu an pumh hna i an khangh hna bantukin hin chan donghnak ah cun a si te lai. Mi Fapa nih hin vancungmi kha a thlah hna lai i A pennak chung i ṭhatlonak a tuahtu vialte hna le mi a sualtertu vialte hna kha an pumh hna lai i meiphu chungah an peih hna lai. Ti bak si cu kha rut hmanh um u hika zawn te ah Khrihfabu pastor hruaitu hna mipi ṭha tein zei bantuk minung dah kan si timi hi tutan Bawipa nih a kan langhtermi si caah ṭha tein ruat hmanh u. Zei ruangah dah miṭhalo pa minung na kan ti khawh timi nan van ruah tikah atu kan chimh hna nan hngalh khawhnak ding ca mu peih an si lai e ti bak a ti cu mu kha a timi kha mi fapa nih ti vancungmi kha a thlah hna lai i a ti cu amah a pennak chung i ṭhatlonak a tuah a tuah te ṭhatlonak a tuahmi vialte hna le a ti cu mu mah cun zeidah ti mi a sualtermi vialte hna kha ti an pumh hna lai mei chungah phung an thlak hna lai e tiah ti ma cun thi lai maw thi hlah thi lai lo cucaah cun zeitluk in dah har lai timi kha kan chim lengmang mi kha si cun kan van peh thlu lo ko la cuka ah cun an ṭap lai i an hacang an rial lai cun Pathian mi hna cu an pa pennak chungah ni bangin an ceu lai. Cucaah hna nan ngeih ahcun thei ko u tiah ti hna. Kha ma cu hna nan neih si cun nan thei kho maw? Tuak hmanh u mu. Cucaah ni bang an ceu lai ti cu mu. Pathian fa hna cu ni bang in kan ceu lai. Cucu Bawipa nih a ka hmuhsak ve mi cu mu. Khuaruahhar in na ceunak hi a lang lai tiah ti a ka hmuhter te. Cucu online lawng hin kai ṭhek la lo ka ceunak hi. Zoh hmanh u, vawlei cung ai ṭhek la, vawlei cung ai ṭhek la. Rak zoh te ko, rak zoh te ko. Cucu Bawipa hi online lawng in a ka ṭhek ter la lo vawlei cung hi. Cucaah cun amah hrimhrim nih a kan kalpi lai i ai ṭhek thluahmah lai. Hihi Pathian fa hna cu an ceunak kha a lang thluahmah lai timi kha nan van theih khawhnak dingah a si ahcun kha hihi bianabia hi a chimh hna tikah zei ruangah dah an theih khawh lo? Zoh hmanh u, Bawipa nih a zaangfah hna maw? Zaangfah tuk. Zei ruangah zoh hmanh u, vancung pennak thawngṭha hi ti Khrihfabu pastor hruaitu hna le ti mipi sinah chim le cawnpiak a si ko nain zei ruang dah si? Zei ti kha kan ral khuachia nih belhci a tuh tiah a kan cawnpiak cang kha a tuh ti a tuh ti cucaah cun A tuh ruangah ti Khrihfabu pastor hruaitu hna le ti mipi hna hi ti miṭhalo pa mi minung ah an i cannak cu a si kha tuak hmanh mu. Hika zawn te zei ruang ah dah Efesa chung kan rel khan miṭhalo pa minung khan si. Miṭhalo pa minung hi zei ruang dah zeitin dah chuah timi kha Efesa chung khan kan van relmi kha nan van theihthiam khawhnak ding ah cun Bawipa he hawikomhnak, Bawipa he zumh i cohlan te vancung pennak thawngṭha hi zumh cohlan hau. A kan chimhmi hi hihi a kan zaangfah tuk i a kan chimh bak cu. Khrihfabu chungah vancung pennak thawngṭha hi hlan ahcun Bawipa nih a kan thlah piak, a kan thlah piak. Kan Pa vanram uk hmang in a rak kan thlah piak. Asinain a kan chim i cohlan kan duh lo, zumh kan duh lo. Pastor a bik in pastor hruaitu hna nih kan duh lo. Cun A van changtu ah mipi zong nih an duh lo. Cucu cucaah cun cohlan zumh an duh lo caah khan zeidah um ti si ahcun Bawipa nih a zaangfah tuk ko cu. Khrihfabu pastor hruaitu hna hi mipi hna zaangfah lo um lo. A um. Cucaah a kan cawnpiak i hmun kip ka kip ah chim. A kan chimh a kan cawnpiak i cucu cohlan le zumh kan duh ti lo. Bawipa hi pehtlaih, Bawipa mithmai kawl kan duh lo. Cucaah cu an rak kan cawnpiakmi zong ah khan chim duhmi cu Bawipa he pehtlaihnak, Bawipa he hawikomhnak, Pathian pennak kan kawl duh ve lo a si ahcun zeidah kan rak ton hna lai timi kha a kan cawnpiak kho chih lo caah khan hi caah hin Bawipa nih a rak kan zaangfah tuk ko nain cohlan le pehtlaih kan duh ti lo. Pastor hna hruaitu hna le mipi zong nih Khrihfabu nih hin mu pehtlaih kan duh ti lo. A ruang cu hika pehtlaih kan duh lo tikah khan ṭhawnnak ngeih ding Bawipa he chunglei in pehtlaih in ṭhawnnak ngeih ding kha Bawipa nih a kan duhpiak mi si. Khakha kan duh lo caah khan zeidah ra ti si ahcun Efesa chungah khan khuachia nih mei bantuk a simi thal in Khrihfabu bak kha tlang in tlang in kan ti la maw atu ahcun Lai miphun Chin miphun hna nih drone in kan ka pe cuai khan nan ti bantuk hin drone in chabung tiah Khrihfabu kha a van kah ciammam i mei bantuk a simi thal in a van kah ciammam i an i cylinder dih ko cu an sung bak ko cu an sungh caah ka minung nan si lai ti an si dih ko cu cucaah amah nih a control CCCB hna Khrihfabu nan timi pastor hruaitu hna mipi chungah hin kan ralpa Satan khuachia nih haw mei bantuk a simi thal a van kah ciammam i miakpi kan ti lai maw asilole sniper in a kah hna kan ti lai maw a van kah ciammam cu yi a van kah tikah cun a van ti tikah cun zeidah ra nangmah minung kan si ko lai tiah an ti cu. Cucaah cun cucu lihchim pa nan ka ti si cun nan palh tuk la mu. A von kah hna i an i cylinder i nangmah minung kan si ko lai tiah an ti bak an ti bak i a bian ngaih bak. Cu a kahmi hna cu zeidah si? Zoh hmanh u mu. Thiang Thlarau nih a duhmi le duh lomi a kan cawnpiak. Aw, kha hika zawn te hi ka van peh ta rih lai. Zoh hmanh u law, vancung pennak thawngṭha kha Bawipa nih a kan zaangfah tuk ko nain a kan chim nain kan cohlang duh lo. Zei ruang ti si cun ka zawn hin khuachia nih cun ti belh te Khuachia nih khuachia nih lenglei in ti Bawipa hi pehtlaihter le ti biakter ai zuam. Hika zawn te nan theih ding cu mei bantuk a simi thal i kah fiu a van kahmi kha zeidah a rianṭuannak si ti si ahcun lenglei in biakter ai timhmi cu lenglei in biakter lenglei in pehtlaihter Bawipa na duh Bawipa na duh tiin pehtlaihter biak kha a duh. Cucu kan ralpa Satan khuachia nih hin a timhtuahmi cu si cu. Cucaah cun amah nih a control i cu tikah cun zeidah si? A thal i van kah hna tikah cun lenglei in nan biak lai. Lenglei in Pathian hi nan biak lai, nan pehtlaih lai ti bak cu. Cucaah cun zeidah si ti si ahcun Bawipa nih a kan duhpiakmi cu atu nai kan van relmi kha nan theih ko kha mu Efesa chungah khan Bawipa nih cun chunglei in ka pehtlai hna sehlaw ka bia hna seh ti a duh. Thiang Thlarau nih ti Bawipa duhnak cawnpiak i Bawipa duhmi kha a duhmi le duh lomi cawnpiak i a duhmi lam kha zulh ding Thiang Thlarau nih hruai i zulh dingmi kha a kan duhpiakmi cu. Sinain mah khakha khuachia nih zeidah si belhci a van tuh tikah cun mah cun zeidah si Efesa chungah cun mei bantuk in thal a van kah ciammam i sir a van kah tikah cun zeidah ra ti si ahcun lenglei in an biak cang. Lenglei in nan biak lai. Lenglei in nan kha nan i pehtlai lai timi kha a dir cang. Cucaah cun lenglei in nihin ah Khrihfabu pastor hruaitu hna mipi lenglei lawng tein pehtlaih biak si cang. Cucu nan van theih khawhnak dingah cucu fiang tein nan theih khawhnak ding mu. Cucaah hi zawn te hi ṭha tein kan ruah thliahmah cang hna lai. Mah cucun zei kan ti lai nan theihthiam ning ni si ko nain i kan chim thuahmah rih ko lai. Hika hin Khrihfabu minung hna hi ti Pathian pennak chungah an luh khawhnak dingah hin ti pat hi Khrihfabu hi maw atu lio Lai miphun Chin miphun hna cucu nan i za lo nan theihthiam lo. Cuah CC CB Khrihfabu pastor hruaitu hna Pathian pennak chung i an luh khawh ṭhannak ding ah le Bawipa duhning i an nun khawhnak ding ah cun hi kan ralpa khuachia nih a mei mei bantuk a simi thal a kahmi a thlaici tuhmi hi Bawipa a ṭihmi hruaitu Khrihfabu chungah nih an hruai hau. Hihi an hruai lo a si ahcun zohhmanh u, Bawipa nih a chim cang kha meipa chungah paih ding si ko. Meipa chungah paih ding khakha kan van theih khawhmi mu. Cucaah hi zawn te hin Khrihfabu a hruaitu te Bawipa a ṭihmi bak an si hau. Bawipa nih chawnh khawhmi hau. Thiang Thlarau lamhruainak le Thiang Thlarau cawnpiaknak lamhruainak a hngalthiammi an hau cu, a zulmi hau cu. Cucaah cun cucu hruaitu an si a hau. Hruaitu an si ahcun zeidah si lai ti si ahcun nan theih dingmi cu Khrihfabu hna, pastor hruaitu hna, mipi hna, khualram mipi rak thei u. Hi zawn te ah hin kan ralpa Satan khuachia minung ah miṭhalo pa minung ah nan i canmi hi nan i uan khan ngam maw? Zohhmanh u, kan si lo nan ti lai nain nan si cu, nan si cu. Zei ruang ti si cu nan sinak hi pheh awk ṭhalo ding in atu Bawipa nih a kan chimter hi. Cucaah cun Bawipa hi hawikomhnak nan nei ti lo. Bawipa hi pehtlaih in Bawipa nih ṭhawnter in khuachia nih mei bantuk a simi thal i kah tikah doh khawhnak ding, zumhnak rak i kham khawhnak ding tiang kha Pathian ralthuam i thuam u tiah kan ti. Sinatein nan i thuam ti lo, nan i thuam kho lo, nan i hruk kho lo. Cucaah cun kan ralpa khuachia nih thal mei bantuk a simi thal i a van kahmi cu zeidah si ti si ahcun zeidah a ra ti si ahcun hika zawn te khan ka zawn te khan pakhat te a ummi a um i hika zawn te a van kahmi te kha a um i zeidah si ti si ahcun mei bantuk a van kahmi cu zeidah si ti si ahcun zoh hmanh u. Khrihfabu kha a van kah tikah an cylinder cang, a tei cang hna. Sniper kah hna i mei bantuk simi thal a van kah hna tikah a sung khan cang tikah cun zeidan tuah ti si ahcun zoh hmanh u. Mah khi lenglei in biakter te ko, lenglei in biakter, lenglei in pehtlaihter. Mah cucun democracy kalter te, democracy nan kal lai, minung tam deuh duhnak nan kal lai timi kha cucu a van ti thuahmah hna. Ha, cuti cun nan van theithiam ko lo maw? Democracy nan kal lai ti bak si ko cu. Democracy nan kal lai, mah cun minung tam deuh duhnak in rian nan ṭuan lai, nan tuah lai tiah a ti hna. Cucu a kahmi hna si cu. Thlaici a tuhmi, belhci a tuhmi cu makhat si cu. Bawipa bia ngaih duh loin minung tam deuh duhnak i ngaih tuah makhakha a kahmi hna, thlaici a tuhtermi hna cu si cu. A tuhmi hna cu si cu. Cucu Bawipa nih a zaangfah hna lo maw nan ti si cu, a zaangfah hna, a chimh hna i cohlan duh lo. Cohlan duh, pehtlaih in duh lo. Pastor hna nih pehtlaih in duh lo. Hallelujah an ti, pehtlaih in duh lo. Ṭhawnnak Bawipa nih pek ding an duh lo. An theih hmanh an tuah kho lo. Zei ruangah minung caan ṭuan, Bawipa caan ṭuan lo. Bawipa nih ṭhawnter dingmi, Bawipa he pehtlaih dingmi, chunglei Bawipa he pehtlaih in, Bawipa he pehtlaih in Bawipa nih a duhmi lam ah khan hruai mipi kha a si ti lo. A hruai hna lo, a hruai kho hna lo. Cucaah cun zeidah si? An pahnih fonh in a tei cang hna tikah cun zeidah ra ti si ahcun minung tam deuh duhnak in Democracy in nunnak in rian a ṭuanter thluahmah ko hna. Lenglei in Pathian hi rian hi a ṭuanter thluahmah ko hna. A pehtlaihter hna, a tuahter hna, a zulhter hna. Cucu si ko. Cucu miṭhalo pa minung nan i cennak si cu. Cucu ṭha tein rak ruat law nan i lawmh tuk ning cu. Hihi kan ralpa minung nan i cennak hi nan theih khawh lomi Bawipa nih a kan zaangfah i a kan dawt tuk caah a kan chimhmi hi kan theihter hna tikah hin nan i lawmh tuk ning si cu. Nan i lawmh tuk ning si cu. Cu si ahcun Bawipa hi pehtlaih in hi kan ralpa Satan mei bantuk thal i a kan kahmi belhci a tuhmi hi democracy si Bawipa duhmi si lo Bawipa duhmi si lo kan ralpa Satan duhmi si a tuhmi hi nan theih ahcun nan theih cang ti kan theihter hna nan i lawmh tuk ning cu kan theihter hna tikah democracy in kal ding si lo cu Bawipa ma nan thim lai khuachia Khuachia minung si ma nan duh peng? Khuachia minung maw si nan duh peng? Bawipa fa tuah hmanh u. Zeidah nan thim lai? An kahmi hna cu zeidah si ti si ahcun nan i domh cawk lomi cu democracy kal ding. Ha tuah hmanh u. Lenglei in Pathian biak ding, tuah ding, zulh ding, minung tam deuh duhnak in hruaitu zong nan thim lai. Bawipa bia um lomi. Cucu thal i a kahmi hna belh thlaici a tuhmi si cu khuachia nih a tuhmi si cu. Cucaah cun cu chung i luat ding ahcun Bawipa ṭihmi, Bawipa nih chawnh khawhmi, Bawipa Thiang Thlarau nih cawnpiakmi le lamhruainak a hngalthiam i a zulmi hruaitu hau cu Khrihfabu ah hin Cucu hruaitu hau. Cu hruaitu atu ah hin te a bianabia mu nan van theih khawhnak ding pastor hna nan lung a fim khawhnak ding atu mino hna zong nan lung a van fim khawhnak ding hin nan theih ding mi cu Khrihfabu hi miṭhalo pa minung ah atu hi an dir cu an i tu i mei bantuk a simi in thal a kah hna. Belhci a tuh tikah cun an sung dih democracy in kalter hna. Cucaah cun atu pastor Khrihfabu hruaitu a si dingmi nih nan ruah dingmi mu tahchunhnak ah kan chimh hna lai. Cucu nanmah nih nan tuah dingmi Zohhmanh, Bawipa nih a ka chawnh, Bawipa Thiang Thlarau nih a ka cawnpiak i a ka ṭhawnter. Bawipa he kan i pehtlai in minung he pehtlaihnak in Bawipa he pehtlaih kha kan zuan hnawh. Kan duhnak kan kaltak ve. Cucaah cun pehtlaihnak kha Bawipa he pehtlaih ṭhawnter ding kha kan i bochan he chat tiah Bible ca kan rel, Bawipa mithmai kawl, thla kan cam, bawmh kan hal. Cucaah cun Bawipa nih a kan ṭhawnter cang si lo mei? Cucaah cun Bawipa nih a duh le duh lomi a kan cawnpiak cang. Cucaah cun democracy hi kan ralpa Satan nih belhci a tuhmi si ti a kan chimh cang. Kha tuah hmanh u. Thal in a kah hna i an sung timi a kan chimh cang. A kan chimh tikah cun minung tam deuh duhnak in nan ṭuan lai, lenglei in nan pehtlai lai, lenglei in nan biak lai, lenglei in nan tuah lai tiah a timi vialte hna kha cucu a kan cawnpiak cang. Te a kan cawnpiak cang. Mah cu tikah cun kannih cu zeidah si a tuah Khrihfabu hruaitu si u selaw Bawipa nih a duh lomi khuachia rianṭuannak mei bantuk simi thal i kahnak vialte kha kan hrawh thluahmah ko la. A tuah kan hrawh thluahmah lai. Democracy thal kahnak vialte belhci a tuhmi vialte democracy minung tam deuh duhnak in rianṭuannak vialte tuahnak vialte zulhnak vialte kha hrawh dih hrawh dih. Cucaah cun Bawipa duhning in Bawipa duhning ti Bawipa nih chawnh khawhmi ka ti kha mu. Cucaah Bawipa nih a kan chawnh lai i Pathian pennak thawngṭha kha Khrihfabu ah kan theih cang hna la cu. Bawipa ṭhawnnak, Bawipa pehtlaih khawhnak ding kha kan ralpa khuachia nih ci a tuhmi thlaici vialte kha kan hrawh thluahmah lai i Pathian pennak thawngṭha Bawipa zaangfahnak thlaici kha he chat tiah Khrihfabu ah khan kan tuh lai. Kan tuh lai i cu tikah cun Khrihfabu minung mu zeihmanh tuah a thiam ve lomi kha tuah thiamnak Bawipa mithmai kawl zong thiam lomi kha Bawipa mithmai kawl thiamnak te hna kha Bawipa nih zaangfah thluahmah dingmi kha chimh le cawnpiak thluahmah si cang la cu. Cucaah a biapi tukmi cu khuachia nih hi Khrihfabu pastor hruaitu hna a tei hnanak a thaici hi a thei lomi nih cun zeitik hmanh ah Khrihfabu Bawipa, Bawipa lung an Bawipa duhning an nung la lo i zeidah si a donghnak cun meiphu chung a peih ding bak mah khan si ko lai. Cucu nan theih dingmi. Cucaah cun Bawipa duhnak a hngalmi nih cun hruai ahcun zeidah si kan hrawh thluahmah lai i atu ah Khrihfabu ah thlacam hmanh thei lomi khi Bawipa nih van zaangfah hna lai i aze Bawipa na ka zaangfah ti lai i Bawipa he pehtlaihnak te kha Bawipa i hawikomh duh tuknak kha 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 biakheih in kan kheih hna lai i Pathian pennak thawngṭha Bawipa zaangfahnak a dawtnak a liammi hi a duhmi le duh lomi kha kan cawnpiak hna lai i cu tikah cun Bawipa nih pakhat hnu pakhat in luatter ṭhawnter ṭhawnter. Khuachia nih kan vah veihnak zongah, khuachia nih mei bantuk simi thal in kah zongah zumhnak te rak kham khawh. Biatak, Bawipa nih biatak nan tlaih la fek te te Bawipa bia kan tlaih cang lai. Cu tikah Thiang Thlarau na kan bawmh lai i tei thluahmah si ko cu. Cucu nihin ah cucu Khrihfabu a luatnak ding lam. Cucaah cun nan theih dingmi cu hi kan chimhmi hna hi nan ngaih duh lo si cu a donghnak ah meiphu chung ah peih ding nan si cu. Zong hmanh u. Ṭha tein ruat hmanh u. Khrihfabu hi hi bantuk in kan i hruai peng ko ahcun chan donghnak ah meiphu chungah peih kan si ko lai. Cun nun chung zongah ṭah ai hramnak le harnak phunphun tonnak in hacang rial in kha nun a si ko lai. Tuak hmanh u, nun chung te zong ah hin mu, atu zong ah hin tuak hmanh u mu, atu zong ah hin nan nung cuahmah ko cu. Ṭah ai hramnak, harnak phunphun tonnak dawh hacang nan rial cuahmah ko cu. Cucu nun chung zongah nan ton cuahmah lai i caan a dongh tikah cun mah cu lawng a za rih lo. Atu ah caan a dongh kha cu zapi dongh kha van si selaw ti caan dongh pakhatnak cu zeidah si ṭhan ti si ahcun pakhat cu atu na thi lai i na caan dih ve cu salomei. Cun na thih hlan ah khan hacang rialnak timi Bawipa te hi bantuk kan nun peng si cu hacang rialnak khan nun cuahmah si ko cu. Atu zong nan nung cuahmah cu, nan nung cuahmah lah cu thih hlan lo. Cucaah cun a donghnak a van timi chan donghnak ah cun te mi fapa nih hin vancungmi hi a thlah hna lai i zeiti a pennak chungah te ṭhatlonak a tuahmi vialte hna le ti mi a sualtermi vialte hna kha meipha chungah peih an si lai ti cu chan donghnak ah. Cucaah cun nihin ah hin zeitluk in dah Khrihfabu pastor hruaitu hna le mipi zeitluk in dah mi nan sualter hna, zeitluk in dah Bawipa duh lomi ṭhatlonak pi hi nan tuah timi hi kan chimh hna kha Bawipa nih a kan chimter mu. Keimah duh paoh a chimmi ka si lo cu. Bible ca na duh paoh na lang ti si cu a si ahcun nanmah bantuk ka si ahcun nal prophet bantuk ka si ahcun tuah thluahmah u, tuah thluahmah u. Hi bang hna cu Bawipa hi pehtlaih hau lo. Mah tin nan kal ning hin kal ko u. Chimh cawnpiak nan hau lo. Kal ko u in ti hna ning law nan duh paoh in pastor thim u, Khrihfa upa thim u, Bawipa rianṭuantu thim u, lenglei in ṭuan u, democracy in kal u, kutthlir in kal u, nan i thim ah kutthlir methau tam deuh duhnak kal u kan ti hna hnga cu. Cucaah cun nihin ah kan chimhmi hna hi keimah duh in Bible a chimmi ka si lo cu. Bawipa duh ning in a chimmi ka si cu. Nannih tu kha nan i lak tik le nan chim tikah khan nanmah duh ning, nanmah duh ning le nanmah duh ning kan ralpa Satan nih thlaici a tuh bantukin hehchet nan chimhmi hna ka si cu. Cucaah cun keimah duh in a chimmi si loin Bawipa duh ning in chimmi ka si timi kha nan theih te ko lai. Hihi tam tuk van chim zong ka hau lo, a ruang cu nan theih khawh rih lo caah khan cucu si ko. Evangel pastor hna hi a soisel awk am Bawipa nan au nai sai. Bawipa nih a kauhmi cu Khrihfabu minung hna pastor hruaitu hna hi democracy an kal cang. Kan ralpa Satan nih mei in thal ban mei bantuk simi thal a kah hna ca hin miṭhalo pa minung an si tiah ti. Cun thlaici a tuh ruang hin pei belhci a tuh ruang hin pei democracy in kal cu tuah hmanh mu. Minung tam deuh duhnak in kal cu keimah duh ning in kal ṭung lo, Thiang Thlarau ka cawnpiak hna ning ah nun ṭung lo, Thiang Thlarau lamhruainak si ṭung lo, lenglei in ka biak, lenglei in ka pehtlaih tiah ti. Cucaah cun pei zeiruang dah evangelist an van telh chih nan thei cang maw? Soiselnak ding ah si lo. Khrihfabu pastor hruaitu mipi hna nih cu bantuk i an nun tikah khan evangelist an va lut cang. Na theithiam cang maw? Nan theithiam cang maw? An va luh tikah khan miṭhalo pa minung i a ser hngami kong kha a thlaici tum vialte kha an chim cawnpiak ti hna lo. A dang Pathian bia pi an chimh hna. Cucu Bawipa i lawm ti lo. Bawipa na duh ve ti lo. Cucaah cun Bawipa na kan thlah an ti cio. Asinain Khrihfabu nih an i thawh i zeidah si? Atu ah an sungh cang caah miṭhalo pa minung si i miṭhalo pa duhnak kha an tuah cuahmah ko nain cawnpiaktu kha an auh hna. Cucu an auh hna tikah cun anmah duhmi cawnpiaktu kha an auh hna i kutthlir an auh cang hna. Kan ralpa thlaici tuhmi cu mu kutthlirnak khan nan auh hna lai ti cu mi tam deuh duhnak nan auh hna lai ti cang cu. Cucun an auhmi hna kha Bawipa ṭha an ti, Bawipa na lam a kan on piang ti. Cucu an chim cawnpiak hna maw ti si ahcun chim cawnpiak hlah. Cu ruang cun evangelist, pastor nan tuahmi hi phaisa ca lawng nan ṭuan tiah Pathian bia hi zeitik lio caan dah chim awk a si timi nih nan pet rih ṭung lo tiah evangelist hna zong ka van chimnak kha Bawipa nih ka chimter mi cu nan theih dingmi cu mu. Cucaah kan chimter hna lai. Nan pale zong nih an chim khawh lomi vancung pennak thawngṭha Bawipa nih a kan auhnak, Bawipa nih a kan zaangfahnak, Bawipa nih a kan lemnak caan hi a dih cu. Nan pep kho maw? Nan pep khawh lo si ahcun dih chim pa ning ka ti lai. A dih. Asinain nan duh ti lo i atu cu zeidah si? Vancung pennak thawngṭha pakhat cu nan sual in ngaihchih u. Nan tuahmi ṭha lo timi Bawipa nih atu a kan thlahpiak mi si. Hihi minung tampi hna vancung pennak thawngṭha kan chim ti an pep thlu lo. An pep thlu lo. An rak pemh tukmi kha a caan si lo timi an theithiam lo. Cucu Bawipa nih a chimmi tu a kauter cu cu sihlah cu law nan kal ning paoh kal u kan ti ve hna hnga. Hihi Lai miphun, Chin miphun hna sin hin Khrihfa mun duh paoh khua nan sakmi hin kai tel ve lai, kai tel ve lai. Daihnak bia ka chim lai, nan tuahmi ṭha tuk ka ti lai, nan ka dawt tuk ve lai. Cu kha nan ka tel lo. Nan ka tel lo. Cucaah cun Bawipa nih pei hi bantuk i chim hna dingah Evangelist zong cu hiti an kal cang ca hin tiah a ka ti i cucu kan chimh cuahmah nak hna kha si cu. Cucaah cun ee ti CC, CB, Khrihfabu pastor hruaitu hna hi bantuk miṭhalo pa minung nan sinak ka van chim tik hin nan i lawmh tuk awk si. Cun hi online Bawipa bia rak ngai tawntu hna nan cung zongah hi thil hna Bawipa na kan chimtermi hi kan i lawmh awk zong si i cun cohlan duhnak kan sining bak a si ko mi kha cohlan duhnak lungthin te nei hna usih law cucu Bawipa zaangfahnak pakhat hnu pakhat kan hmuh khawhnak ding a lam si cu. Cucaah cun hi a ngai tawntu hna zong ṭha tein ngaih duhnak lungthin te hi a dongh tiang lengmang te hi ngaih khawh rak i zuam hna usih. Cun Laipa kutzung nih zeitindah an rak tuahpiak i va zu te le va te kong te ka van telh chihmi a hram thawk i te kha an rak ka tar piak i cute zong cu a ṭha ko. A ruang cu pastor Khrihfabu hruaitu hna Bawipa duhning an nun lo ruang khan zu te le va te kong Bawipa nih te thlarau in a kan chimhmi si ca nan khuaruah har tuk la ma kha. Cucaah thlarau lei in si ca khan cucu nan ka hal lo nak khan mah vialte lawng kha thlarau lei in si hal ning ka duh cu ka hal u chim khawh si. Sinain cucu thlarau lei in si ca khan nan van theihthiam si cun nan theihthiam thluahmah ko lai. Cucaah cun a zapi te tu khin van thlah hna usih law van ngai kho dih usih law a mak tuk hnga timi te zong hi ka van i chimh ta hna. Kan i thlah piak zong khi a dihlak ti zong khi van thlau sila a mak tuk hnga cu. A ruang cu zei pawl hna dah an si timi kha nan van theih hnga i cuticun kha bantuk tlawmpal te lawng kha nan van thlah tikah cun a dang khan van zoh khawh lo si ahcun makha zei kan ti lai, nih chuak capo lei hna khan a kal la cu mu. Cucaah cun kha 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 a thlahmi zong kha a theithiam mi na cun ruah ding tuk kha. Zei ruang ah dah cu zu te le va te nih cun cu bantuk in bia an chim khawh hnga, cu pa nih cu a theih hnga timi kha ruah ding tam tuk um. Cucu nan ruah thiam si ahcun a fiang tuk ko timi zong kha van chim ta van duh i Bawipa nih a kan zaangfah tuten a kan chimtermi hi zei kan ti lai, hi bia kan ngaih tik hin cohlan duhnak lungthin te rak nei u law Bawipa zaangfahnak te hi hmu hna u sih. Khrihfabu kan hruainak zong hin Bawipa nih hin zeidah chim hna seh, tuah hna seh ti a kan duhmi zong hi kan chim law timi biafang te um tawn i kan chim pah lengmang ko. Cucaah cun atu kan chimmi hna hi nan kal lo si ahcun zeidah si te hi bantuk nan nun peng si ahcun meipha chung peih ding te hna, nun chung zong hacang rial in harnak phunphun tonnak a si timi zong kan chim i sinain Bawipa ṭihmi nih, Bawipa nih chawnh khawhmi nih hruai si ahcun hi vialte hi khuachia rianṭuannak vialte hi hrawh thluahmah ding van si tikah, hi a rawh thluahmah tikah cun Bawipa mithmai kawl thiam lomi zong kha Bawipa mithmai kawl an thiam lai ca hin Bawipa zaangfahnak kan hmuh khawhnak ding hin Khrihfabu hi Bawipa ṭihmi nih hruai dingin i tim hna usalaw Bawipa duh paoh khuasak dingin kap hnih in rian kan ṭuan la a timi hna paoh cu i ding ko u tim te kha van i cah hna ka van duh. Bawipa lei ah Bawipa duhning a hruaitu pastor kan chuah khawhnak hnga Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna.